Vaiphei Tawngsua YouTube channel entute zosia la bawn un chibai. Tuni ah hun sawtpi pat ah VPC General Headquarter in a la tup leh la ngim Vaiphei khaw hausate leh i nam sung ah mipil mithiamte haw tawh kimukhawm a, i nam vai thu genkhawm ding ti a a la tup zing leh a la genlawksa gual un, tuni Thatâng ni 6, 2021, dâk 10, sûn dâk 11 ah khan VPC Hall, Bethel Veng ah hun mat ahi. Zia a report leh a genkhawm tângpiu nisin thuhiltute'n a hung tâklat uh hi vak sim thai tiu. Vaiphei People Council, VPC General Headquarter organize bawlna tuni 6 October 2021, zingkal lam dâk 11 a pat in VPC Hall, Churachandpur ah Vaiphei intellectual leh hausate'n consultative meeting a nei ui. Zia meeting chu Vaiphei intellectual leh khaw hausa mi 72te'n a uap ui. Upa Khuallianmang in pauchapna tawh hun matna hong in, Hauneilal, President, VPC General Headquarter in a chiakhawm Vaiphei intellectual leh khaw hausate vaidawnna thu a gen in, a chiakhawmte khat leh khat kihiattua theina dingin kimêlhiatsakna a bawl hi. President VPC General Headquarter mapuina leh VPC General Headquarter General Secretary Kailun Vaiphei recording hina'n consultative meeting a nei ui. Zia hun ah chun a chiakhawmte'n a puaklut uh issue chuam chuam a genkhawm ui. Genkhawm ah um hiat thei khenkhatte chu a nuai a gual hi ahi. Pakhatna, consultative meeting kipat ding kuan in Seiminlun Baite, son of late Ngamkholal Baite, ex MDC, Chief of Sugnu Tribal in a pa hiatzingna dingin VPC General Headquarter â dingin VPC General Headquarter President khut ah computer set khat, CPU, monitor, printer, accessories piakdawna a nei hi. Panina, Tuiliduang leh Chongkhozo bial SDO pakhat ah khaikhawm ding. Pathumna, mipite pankhawm dan kizil ah a hun leh mun puitute mapuina ah zui di. Palina, VPC in nam policy nei ding, Chief Association sukhat ding, villagerte gam thuneina piak di ahinlah, zokdaw phallo di, a tam thei pen a khaw umsate ah chênbûm ding. Pangana, khua leh veng siam ding, Kangvai, Gateway of Churachandpur hi khawdet tak ah koi ding. VPC General Headquarter in VPC Block 18 a neite hi communication gap umlo ah field visit nei zing thei leh nam nu leh pate'n gam leh nam â ding ah panlate haw le a lemchan dan dungzui in kan tha thei sek leu. Pagiatna, i mi i sate neilut ding, family planning bawl lo ham ham di. Pakuana, Vaiphei custom and culture phung upate tawh kihettua a siamtup ding, government court tiang ah thukhenna mat thei ding. Thingtâng gam ah damlo kizawnte khu a concern MLA te'n lampi siam theilo ahiu em? Dotna hi. 11na, i chênna gam dinmun, size leh location hiat chian ding. 12na, Vaiphei literature tawh kisai ah chanu val, chanu thâkdawsa, têksia kiti paumalte hi chapona pau ahi'n, matlo ham guat ding ahi. 13na, khua leh tui phaizang tawh timatte boundary issue hi VPC in monitor bawl thei hi zel leh. 14na, custom and culture, pi leh pute a pat umsate pom ding siamtuak maw ahi puai. 15na, administrative jurisdiction leh channel siam thak ding ban ah hausate'n villagerte scheme mu di dawlte piak di. VPC, YVA leh zillaite jurisdiction chia dan kibang chiat thei leh labu leh Bible ah thumal kimangte pau dik takte sukmang lo di. President, VPC General Headquarter in nam maban kalsuanna bangkim ah poimaw dungzui ah mipite a pat contact zing thei ahi dan a tâklang hi. Gamsung haksatna leh chenkhawmpi chipi sapite tawh bangtik lai a le ah pangkhawm ding leh midangte â ding ah haksatna tuntu hilo ah panpitu hi zing ding ah kot hong zing leh kalsuan ahi dan mipite'n a thak tak in a hiatsak hi. Zia chung ah kigen poimawte gen zaw in Upa S. Tinlal of Compound Veng in Pathian kiang ah kipâk thu genna leh hun khâkna a siam hi. Zia tuni ah a meeting nau ah a genkhawm uh hi a poimaw thei ma ma ing a, diak a poimaw ka vak sak diak khenkhatte chu ken vak gen nawn kit mai mai leng, nang un le la ngaidan uh comment section lam ah khan hung pia unlang. A ziak chu tulai social media hat ta, social media hi phachuam tak ei mat ahileh thil hi phachuam tak a mat thei vek ahi. Hiziak ah chun nam policy nei ding tite haw bang le pha ka sa ken chu, zia haw hi i tuma i VPC i president luite i haw a pha pua, a fel pua ka tina ahi pua. Ahinla tuma i chi dan sâng ah hoi zaw leh hat zaw deu ah kipkaihuai dan a um dia aw, ahiloleh YVA hin zillai hileh, VPC hileh i chênna Vaiphei khawtin, Vaiphei namte, Vaiphei chate i khawsakna mun tin ah i chawndan kibat, kibang tak ah kivaihawm theina ding ah i dan mumal tak nei kha poimaw ka sa ma ma ken le. Tekhinna Eastern lam ah te'n a umna bial ua amau dan chuam nei, ei Lamka lam te'n dan chuam nei ti haw kha pai thei hileh ti haw hi dingin ka gingcha genkhawm hi tângpi in. Hiziak ah chun mipite haw'n le hi i puitute haw, ei kaihuai dante haw hi a thiam ah, zathuap thei dingin mipite kisa le hun poimaw ka sa hi chu ka vak gen be ahi e.